Tá an rinéideach chuid a dúisgurtéir an na dhiúltú séadmhís bus le a chud fáil, go dhaltaí i meán scoile Ghaeilge i Bhéal Feirste. Déir an rion gur féidir leis na dhaltaí siúl agus scoil, a chaidí siúl chuí cheantar dhiúlseacha. Tá áardú dinteag an áard thuairt a bhre nua dhéanaar i gceist. Ag genú an tuairisc ná gáhar a chuid go thuaisceart go cheantar Bhéal Feirste na scoile. Anian go bhaimí in na mílte bus scoilas na sé chundaid, níl seirbhís was scoile an don na dhaltaí as Tuaiscirt Bhéal Feirste a rastlaí an Coláiste Feirste in iarthar na cathrach. Céhí mé bus a bus a ar hon na scoile agus bus ar na scoile agus cosíonn sé harfa ach fanta mé héan agus mé iarthar dá scoil gacha. Mar gohfuil codhúir dhaltaíon ó Tuaiscirt Bhéal Feirste tá Eagraíodh freastal ar Coláiste Feirste ach ní chun chuid teismóirí iad an seo mar ar cé go fadas tá sé. Anian gur bhuaigh Coláiste Feirste a bhreithniú brethúne a gcoinne na rinne ide haistrí blian ó chain níl forbaidir bí ar chas na náltaí seo. Tá rialtha bhaim a ligean a dhaltaí a chunaí níos móna 3 milliún scoil pas bus ail an go fancy bus séar an aisce ahan le. Agus an teagrach atá gine na go conaí mid iab hanganí míle ar hiúil an scoil damarrád go dhiúltú fríd bóthar na sean ceile agus sus bóthar Bhéal. And is creid in na teismóirí a lig bhfuil sé rud antracht an Tuistí bheith siúil fríd go háirthe le Coláiste scoile glas buan agus Tuaiscirt. Trí blian na deagúhain sa cheantar Ciarna, dia dhiúltú stad a chuir le dhaltaí ag freastal ar scoil chatlacha na Cruiseannaofa, siúil fríd an cheantar le foiil na scoile. Aniu dúirt an rinn ide haisgur tógu ceist Coláiste Feirste leis an ara ide hais John O'Dowd ó hain féin, agus go bhfuil an rinn ag genú cheilúmachnamh ar bhallathar. Aní ní gáalachar Nuacht TG4 Bhéal Feirste.